Ndimaufuna iwe. Kuno unduna kulibe. Unduna nathira kunja konkuja. Unduna kuno kulibe. Zola iwe ni minister. Ndikomwe kuja. Konai. Deva nonda kumva dzulo. Ukumanyirika zaza kujeza kuno. Za kujeza ke sizo kuoneka bwino. Rumaja kamodzi. Za kujeza kuno ndi zimene zizi. Wala kuno nali ndi mwayi. Odu makalo wa parliament moja. Iweyo ndi ma MP anzako. Umakambirana za budget ya kuno. What happened to the money? Ndemu makambirana za budget yosalongosoka. Ubwera kuno kuluza kumanendiza kuja zolongosoka. Zachokera ku? Honorable members, why are you rising? Mental health bill or something? Mukaona ngati uno simuzatani? Simuzabwera. Ma MP anzako akumabwera pa gate paja maza kuona. Honorable leader of opposition, address the chair, please. We are talking issues which affect the nation. Wauze kuti pano akamakakambirana so za budget ya kuno ku prison azidziwa kuti kuno kumakhalaso anthu. Azikambirana za budget yokwirika ya zinthu za kunoko kuti kunoko tizidya bwinobwino. Wosati zimene unyinyirikazi rumangoja kamodzi rumangoja nyemba umafuna uzidya zotira galiki uno UMP unatha uminista unakuthera chimimba chako chiso chikuphwera tifanana kuno. He had made an allocation to Mzuzu Airport, about 14 billion, but nothing happened. Kuno amakaniza mowa kumasowa madola kuno ndife kujaku kumavuta oza kupeza kuliti yankulane ndiwe appointment aba uyu ulibezo bodyguard ulibe unduna uja umata de umalelo akumanga moyo wako wose de uyona rubango yetu de ndizimenezo zije usamanyinyirike osatiyang'ana ngati ndiopyeza ya chipwera chimenechi kunoko munthu umabwera uzasintha umasintha khalidwe umasintha so maonekedwe ukamazatuka muno uzakhala ukuoneka mosiyana ndazi zako chaphwa chimenechi khalidweso lasinthika ije ndi upeza kuti ndimapita kuti nayiwala